Brezhoneg e vez bremañ da liesañ etre ma gwaz ha me. Met n'eus ket gwerso en deus kroget Jean-Luc da deskañ en ur yer. Un nebeud mizioù zo war, ne ouie ur paotr-cherdin netra en tu 'rall da Genavo ha Trujere. Oet ket dro e faot, hañ ! Bevet en doa en Auvergne, betek ma oamp dimezet, ha n'eo ket eno en deus bet lec'h da glevet kalz a vrezhoneg anezhañ. Met bremañ en deus lakaet en e soñj deskañ a-zevri-kaer. Furmemp dezhañ bout ampart a-walc'h d'en em ganiñ evit ur poch-labour e brezhoneg a-benn ar blez-mañ-za. Get an diver emañ dishañval. Anna, ur yaouankañ anezhe, a zo skoliataet e brezhoneg hag e galleg a-c'houde ar skol-vamm. Setu emañ gourdon d'ober get ur yer e pep degouezh ag ar vuhez pemdeziek. Met pa oa bet Lydia e oa d'ur skol, ne oa ket war a hentenn divyezhek he c'hornad. Kentelioù dap er skolaj, met n'eo ket ar mem tra. Ne ver ket soubet 'ba ar yer, ne daper ket ur pleg d'ober ganti en ur mod naturel. Setu e vez techet deus an un tammig galleg. Ur staj hir em boa me dibabet gober en arbenn ma faote din deskañ bihan, ha dreist-holl komz get an dud. Pa oan bihan em boa klevet brezhoneg en-dro din. Ha marsen e oa chomet son ur yer em diskouarn a-c'houde an amzer-se. Ne ouian ket, met goude an tri miziad chetañ e oan dija en tailh d'en em zibatouilh. Tri miz goude, e fin ar staj, n'em boa ket mui prederi monet d'ur egor e brezhoneg. Fier e oan, me lâr deoc'h. Hag aboe e klaskan atav pinvidikaat ma farlant. Get di gamaradez staj din en em gavan plaen da gafeta, da gomerat, get brezhonegerion ar c'hornad. Azen e vez desket komz, n'eo ket komañs. Lenn a glaskan gober ivez. Traoù skrivet e brezhoneg aes, embannet divyezhek a-wezhioù. Añse em eus monet get ober un ivez lor. Chom a ran bourdet a-benn. Deuatoc'h e vo gwelet. Mar skrivañ eo e brezhoneg ? Traoù dister, ya. Posteloù, ur gartenn da mignoned, ur pennlizher bennak. Ne oar e karen sevel un dra bennak brasoc'h un deiz. Ur romant, marsen, ya, perak ne raen ket. Tamm-ha-tamm e ta damaj da damm, n'eo ket gwir ? Brezhoneg e vez bremañ da liesañ etre ma gwaz ha me. Met n'eus ket gwerso en deus kroget Jean-Luc da deskañ en ur yer. Un nebeud mizioù zo war, ne ouie ur paotr-cherdin netra en tu 'rall da Genavo ha Trujere. Oet ket dro e faot, hañ ! Bevet en doa en Auvergne, betek ma oamp dimezet, ha n'eo ket eno en deus bet lec'h da glevet kalz a vrezhoneg anezhañ. Met bremañ en deus lakaet en e soñj deskañ a-zevri-kaer. Furmemp dezhañ bout ampart a-walc'h d'en em ganiñ evit ur poch-labour e brezhoneg a-benn ar blez-mañ-za. Get an diver emañ dishañval. Anna, ur yaouankañ anezhe, a zo skoliataet e brezhoneg hag e galleg a-c'houde ar skol-vamm. Setu emañ gourdon d'ober get ur yer e pep degouezh ag ar vuhez pemdeziek. Met pa oa bet Lydia e oa hinañ d'ur skol, ne oa ket war a hentenn divyezhek he c'hornad. Kentelioù dap er skolaj, met n'eo ket ar mem tra. Ne ver ket soubet 'ba ar yer, ne daper ket ur pleg d'ober ganti en ur mod naturel. Setu e vez techet deus an un tammig galleg. Ur staj hir em boa me dibabet gober en arbenn ma faote din deskañ bihan, ha dreist-holl komz get an dud. Pa oan bihan em boa klevet brezhoneg en-dro din. Ha marsen e oa chomet son ur yer em diskouarn a-c'houde an amzer-se. Ne ouian ket, met goude an tri miziad chetañ e oan dija en tailh d'en em zibatouilh. Tri miz goude, e fin ar staj, n'em boa ket mui prederi monet d'ur egor e brezhoneg. Fier e oan, me lâr deoc'h. Hag aboe e klaskan atav pinvidikaat ma farlant. Get di gamaradez staj din en em gavan plaen da gafeta, da gomerat, get brezhonegerion ar c'hornad. Azen e vez desket komz, n'eo ket komañs. Lenn a glaskan gober ivez. Traoù skrivet e brezhoneg aes, embannet divyezhek a-wezhioù. Añse em eus monet get ober un ivez lor. Chom a ran bourdet a-benn. Deuatoc'h e vo gwelet. Mar skrivañ eo e brezhoneg ? Traoù dister, ya. Posteloù, ur gartenn da mignoned, ur pennlizher bennak. Ne oar e karen sevel un dra bennak brasoc'h un deiz. Ur romant marsen, ya, perak ne raen ket. Tamm-ha-tamm e ta damage da damm, n'eo ket gwir?